Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег видеоконференцийы руаджы архайдтой Уӕрӕсейы президенты цур президиумы советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Конференцийы сӕйраг нысан – сӕрмагонд национ проекты райрӕзтыл ӕрдзурын. Дмитрий Медведев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕн дзуапп дӕтты, кӕй дӕлбар сты, уыцы разамынд. Программӕты райрӕзт къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй тыххӕй ййафой, уыцы разамонджыты ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Дмитрий Медведев ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй амалхъом адӕмӕн кредиты хуызы фаг ӕххуыс нӕ цӕуы. Ныридӕгӕн уал кредиты тыххӕй бадзырдтӕ бафыстой 305 миллиард сомы аргъ, цы триллион сомы снысан кодтой, уымӕй. Цӕгат Ирыстоны национ проекты райрӕзтӕн 2010 азы рахай кодтой 7 миллиард сомы. Уыдонӕй социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы проекттӕн радих кодтой фӕйнӕ миллиард сомы. Демографийӕн иу миллиард ӕмӕ ӕрдӕг, иу миллиард ӕмӕ 260 милуан сомы медицинӕйы къабазӕн. Иу миллиардӕй фылдӕр та ахуырадӕн. Амалхъомдзинады райрӕзтӕн 2010 азы рахай кодтой 167 милуан сомӕй фылдӕр.